Kremica, autostarte 1700 metara, na stazi Trgoci Stari sa zaradom do 4500 bodova. Crveni barjak je Pao Onković na čelo, čini to Felek Felet sa Borisom Kičenovićem, druga pozicija za Ivan Kampa, treća pozicija za Rodimu, četvrta pozicija Duškinu Konskog dela prednosti ima Samson u odnosu na Moreno Lopel, ali je, kako smo ovo rekli, prešao je u galop, da li će ga opuzdati Branislav Vukić, čevali iznutra za Felek Felet, druga pozicija s polja Ivan Kamp, treća pozicija za Rodivu, 11 pobjede imao ona u Srbiji, prošle sezone ostvarila 9 triumfa, postala šampionka, četvrta pozicija Morena Lopel, začelje za Samsunga, pre 3 sezone, 3 proleće uzeo taj petogodišnji šampionat, duhovno se to u Srbobranu, krug do kraja, izjednačeni Felek Felet i izjednačeni Felek Felet i Ervan Kamp, treća pozicija i dalje za Rodivu, četvrta pozicija za Morenu Lopel. Dužina prednosti ipak sada za Felek Felet, pobednicu i Subotice u danima Dušijance, prošle sezone, druga pozicija za Ervan Kampa, dugo čeka tu novu pobedu u Srbiji, treće mesto za Rodivu, ali sada se očekuje njen napad za Dejanom Katanićem, četvrta pozicija za Morenu Lopel. I dalje Felek iznutra, drugo mesto za Ervan Kampa, treća pozicija za Rodivu, četvrta pozicija Morena Lopel, posustali Samsung na začelju ovog napadanja, ali može da se vrati u igru Felek Felet, čelo, druga pozicija Ervan Kamp, sada napada i sada obilazi svoje rivale, pokušava da obiđe za sada Rodiva sa Dejanom Katanićem, kroz sredinu ide Ervan Kamp, treća pozicija već sada za Felek Felet, grlo broj 5 Samsung i grlo broj 3 Morena Lopel, isključenje, idemo u posljednje metre trke, namešta se na sukam Jandor Verep, ali umiče Rodiva, treća pozicija za Felek Felet, biće to treća pobjeda danas i za Dejana Katanića, veliki aplauz, šampionka Srbije za prošlu godinu, Rodiva, Dejan Katanić, drugo mjesto Ervan Kamp, treća pozicija Felek Felet, pa onda isključena grla Samsung i Morena Lopel.